Hijrah. Puru saudara memperingati Maulid Nabi boleh apa enggak sih? Ini puru. Ada mengatakan boleh, ada mengatakan mustahab. Kenapa? Ada mengatakan oh enggak boleh karena Nabi enggak melakukan. Kita enggak usah peringatin Maulid, selesai. Kenapa masih ribut saudara? Ngegenggot gua lembah mantolak Maulid kita musyrik masuk neraka. Kayak dia yang punya kunci surga, dia masuk surga sendirian kali ya. Enaknya saudara. Pak Bu, yang memperingati Maulid itu bukan nggak punya dalil. Tadi udah dibawakan oleh Habib Muhsin bin Zaid ayat Al-Qur'annya. Di antaranya saudara, Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, faqala ta'ala qul bifadlillah wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Allah katakan kepada Nabi, qul, katakan wahai Rasul, katakan kepada kaum punya umat, apa yang harus dikatakan? Bifadlillah, dengan karunia Allah, wa birahmatihi, dan dengan rahmatnya Allah, fabidzalika, maka dengan yang demikian itu falyafrahu, bergembiralah kamu sekalian. Mereka orang beriman patut bergembira dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ambil garis besarnya saja. Dalam ayat ini Allah memerintahkan Nabi untuk menyampaikan ke umatnya agar mereka gembira, senang, bahagia dengan rahmat Allah. Kalau Allah memerintahkan kita, mewajibkan kita untuk gembira dengan rahmat Allah, sementara Nabi adalah rahmat yang besar dari Allah, maka kesimpulannya wajib kita bergembira atas wujud keberadaan Nabi kita yang diutus sebagai rahmat untuk semesta alam. Betul. Makanya baca Quran yang cerdas, lihat dulu itu ayat. Kalau Anda tidak tahu dalil, jangan menyesatkan dulu, tanya dulu sama ulama yang suka maulid. Pak Kiai, Anda suka merayakan maulid, apa sih dalilnya? Beri kesempatan kepada orang yang berbeda pendapat dengan kita untuk menjelaskan dalilnya. Nanti kita dengar tuh Kiai baca ayatnya, baca hadisnya. Oh begitu, jadi kita bisa menghormati orang. Betul. Nilainya enggak atau enggak, sesat. Kira-kira jelas tidak? Jelas tidak? La taqumu kama yaqumul ajim. Ketika aku tiba di hadapan kalian, maka kalian jangan berdiri sebagaimana orang ajam selalu berdiri, memuliakan rajanya, memuliakan orang hebat di antara mereka. Maka Rasulullah tidak mau sahabatnya berdiri memuliakan dia. Maka apa yang berlaku? Sayyidina Hasan bin Thabit ketika Rasulullah tiba, Rasulullah datang, masih tetap berdiri. Sahabat yang lain duduk. Mereka tak nak melanggar perintah Rasulullah, tapi ini Hasan bin Thabit dia berdiri. Lalu Rasulullah SAW melihat Hasan bin Thabit dan sahabat yang lain, kebingungan apa yang dilakukan Hasan. Hasan, kau tidak mau mematuhi perintah Rasulullah SAW? Maka Hasan mengatakan, qiyami lil azizi alayya fardun wa tarkul fardi ma hu mustaqimu. Ajibtu liman lahu aqlun salimu yara hadzal jamala wa la yaqumu. Katanya, aku berdiri kepada orang yang mulia adalah kewajiban bagiku, dan meninggalkan sesuatu yang wajib itu tidak benar. Aku bingung kepada orang yang memiliki akal yang sempurna, melihat orang seindah Nabi Muhammad akan tapi dia tidak mau berdiri. Maka seketika sahabat semua berdiri dan Rasulullah tersenyum kepada apa yang dilakukan Hasan bin Thabit. Hak bagi Rasulullah untuk tawadhu, itu hak Rasulullah. Rasulullah SAW untuk tidak mau berdiri di hadapannya, itu hak Rasulullah. Tapi hak kita untuk tawadhu, untuk apa? Memuliakan baginda Rasulullah SAW. Sebagaimana yang saya contohkan, bahwa sesungguhnya kalau ada guru di antara guru kalian mengatakan kepada kalian, kalau jumpa saya anak muridku jangan kau cium tangan, anggap saja saya ini sahabatmu, sendalku jangan diambil-ambil, kau duduk sama rata kepadaku, nanti kalau misalnya kau jumpa kepadaku jangan kau anggapku seperti guru, nanti saja kalau di majlis tak apa engkau menganggapku guru, tapi kalau di luar jangan, anggap saja sahabat. Esokan harinya dia berjumpa dengan gurunya, lalu katakan, hai bro, apakah ini benar?
Apakah itu masuk akal ketika Rasulullah melarang kita, la taturruni kama atarratin nasara Isa bin Maryam? Ini hadisnya sahih, dikeluarkan Imam Bukhari, bahwa sesungguhnya jangan kau puji aku berlebihan. Dia katakan, oh hadisnya sahih, riwayatnya begini, riwayat dikeluarkan ini. Jangan dipuji Rasulullah berlebihan. Kemudian apa yang kita lakukan? Apakah kita harus mengejek baginda Rasul? Apakah kita harus tidak memuliakan baginda Rasul? Kalau orang yang berpikir dengan pikiran yang jernih, maka ketika seorang guru mengatakan kepadanya, jangan kau muliakan aku, dia akan semakin memuliakan gurunya, karena tawaduknya seorang guru kepadanya. Begitupun baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adalah pemimpin mereka-mereka yang tawadhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, jangan kau puji aku, jangan kau berdiri di hadapanku. Akan tapi para sahabat tetap berdiri, para sahabat tetap memuji. Baca hadis Bukhari, jangan setengah. Bab ini kau baca, bab yang lain kau tak baca. Baca di kitab Bukhari juga bahwa sesungguhnya Hasan bin Thabit memuji Rasulullah dengan qasidahnya di dalam masjid Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan Sayyidina Umar bin Khattab ketika itu marah. Sayyidina Umar bin Khattab telah mengatakan, apa yang kau lakukan wahai Hasan? Akan tapi dijawab oleh Hasan bin Thabit bahwa sungguhnya ini pernah dia lakukan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haramkah melakukan itu? Tengok dalil. Datang sahabat memuji-muji Nabi, namanya Hasan bin Thabit. Seandainya tak boleh, pastilah Nabi marah. Hei Hasan, diam, jangan puji. Tapi Nabi membiarkan. Datang satu sahabat lagi namanya Uqbah, dia memuji Nabi. Nabi bukakan burdah. Burdah itu kain yang ditengkuk. Nabi membuka burdahnya, dikalungkannya ke sahabat. Makanya syair pujian Nabi disebut syair burdah. Burdah, karena Nabi pernah memberikan burdahnya kepada sahabat yang memujinya dengan syair. Tak ada salahnya. Zaman kita sekarang, kalau golongan si fulan yang berada dalam gembira, kita sakit hati karena hati kita problem. Di zaman kita sekarang nak bergembira dengan perkara-perkara yang baik tak boleh. Bid'ah ini bercanggah dengan agama. Nak bergembira dengan perkara yang baik tak boleh. Kita mendapatkan hidayah karena Rasulullah. Kita mendapat ini Islam perjuangan Rasulullah. Tak boleh kita gembira di hari kelahiran Rasulullah. Bergembira karena Kristen menang dalam peperangan, kaum mukminin bergembira. Kita bergembira dengan hari kelahiran Rasulullah 12 Rabiul Awal, nak menyambut Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah. Timbangan yang neraca, yang rosak, tak boleh nak menimbang sesuatu tepat pada tempatnya. Idan, dalam masalah kegembiraan itu adalah bukan zat gembiranya, akan tetapi motif kegembiraan itu apa sebabnya, dan yang kedua adalah cara apa yang kita gunakan untuk gembira. Dua perkara penting, motif, sebab. Yang kedua, bentuk kegembiraan itu bagaimana kita lakukan. Kalau sebab kegembiraan anak kita berjaya, dapat 9A, atau baru balik daripada luar negara belajar, kita nak buat doa keselamatan dengan tari menari yang dilarang oleh agama, dengan perkara-perkara yang diharamkan, ini gembira bukan pada tempatnya. Memang bercanggah dalam syarak. Walaupun nak bergembira dengan anak balik berjaya adalah perkara yang menjadi kebanggaan dan kegembiraan khususnya bagi ahli keluarga, silahkan bergembira, tapi cara mengungkapkan kegembiraan mesti ditimbang dengan syarak. Kita nak meraihkan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik atau tak baik kita nak mengingati sejarah, sirah, akhlak, budi pekerti Rasulullah, tak seorang pun akan kata tak baik. Kemudian cara kita nak mengungkapkannya macam mana? Duduk di dalam masjid, iktikaf di dalam masjid, berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berzikir, ada penceramah yang berceramah. Fadilah iktikaf dapat, silaturahmi dapat, kemudian dengan dapat ilmu dapat, zikir pun dapat. Di mana letak salahnya? Kita membaca Maulid Rasulullah, kita membaca biografi Rasulullah, kita membaca sirah Rasulullah, membuktikan bahwa kita ingin mengenal baginda Rasulullah. Apa yang kita laksanakan pada hari ini tidak keluar daripada Al-Quran dan Sunnah, tidak keluar daripada dalil-dalil yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Membaca daripada biografi Rasulullah, tidak ada alasan sedikit pun untuk melarang acara-acara seperti ini kecuali satu, karena sahabat tidak pernah melakukan.
Untuk apa sahabat melakukan maulid Rasulullah sementara sirah Rasulullah di depan mata mereka? Di hadapan mereka Nabi Muhammad berjalan, Nabi Muhammad duduk bersama mereka. Akan tetapi kita tidak boleh mengenal Rasulullah, tidak boleh duduk bersama Rasulullah sekarang. Mereka yang tidak mau memperingati hari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katakan mereka adalah orang yang paling hebat di dalam sunnah Rasulullah. Oke, kalian tidak mau maulid, tidak apa-apa, ikuti sunnah Rasulullah, itu pun bagus. Akan tetapi orang yang menyebut nama Rasulullah di dalam maulidnya pun bagus. Semuanya ingin mendekatkan diri kepada Rasulullah dan semuanya mempunyai cara. Akan tapi cara yang paling salah adalah cara yang paling teruk adalah apa? Cara yang menyalahkan satu sama lain. Si fulan mengatakan ini salah, si fulan mengatakan ini salah. Sayyidina Umar nampak dan dengar Hasan bin Thabit baca syair di Masjid Nabi. Kata Sayyidina Umar mengatakan, adakah perbuatan daripada suara syaitan ada di Masjid Nabi? Yani dimarah Sayyidina Hasan bin Thabit. Kemudian kata Hasan bin Thabit menjawab kepada Sayyidina Umar, saya membaca syair di tempat ini di hadapan orang yang lebih baik daripada engkau. Yani di hadapan Nabi SAW. Kamu tak percaya? Tanya kepada Abu Hurairah. Ya Abu Hurairah, bukankah engkau menjadi saksi kalau Nabi bersabda kepada aku, wahai Hasan, bacakan syair, perangi kepada orang kafir dengan syairmu dan kamu akan dibantu oleh Jibril. Dan Sayyidina Abu Hurairah mengiyakan. Kata Sayyidina Umar, kalau begitu letakkan kursi untuk Hasan baca syair di masjid. Sayyidina Umar tahu, tapi nak menguji, kok mungkin perbuatan itu nak menjawab kepada orang yang banyak komplain tentang orang baca qasidah di masjid. Di masjid yang lebih baik, terbaik kedua setelah Masjidil Haram dibaca qasidah. Faham tu? Orang pun komplain juga orang baca qasidah. Kan lebih baik dengar Quran berbandingkan dengar qasidah. Cari alasan supaya supaya bagi orang awam, iya kan lebih baca Quran daripada dengar qasidah. Orang yang lebih baik daripada kita pun dengar qasidah. Rasulullah dengar qasidah. Dia tak cukup dengar qasidah. Dengarkan. Hadis dinyatakan Abdullah ibn Rawaha. Siapa? Abdullah ibn Rawaha, penyair. Kata baginda Rasulullah, ya Abdullah bin Rawaha, adakah kamu hafal beberapa bait syairnya Umayyah bin Abi Salt? Yani Umayyah ini penyair Arab yang isi kandungan syairnya itu bernas, yakni isi kandungannya itu penuh dengan nilai-nilai murni, penuh dengan kebenaran. Ini Nabi tanya. Kenapa Nabi tanya? Kamu hafal Quran berapa surat? Kamu hafal syairnya Umayyah bin Abi Salt? Kata Abdullah bin Rawaha, ya. Kata Nabi, bacakan untuk saya. Dibaca satu bait. Kata Nabi, tambah lagi. Baca dua. Kata Nabi, tambah lagi. Sampai 100 bait dibaca di hadapan Nabi syair Umayyah bin Abi Salt. Kalau syair itu dibaca, coba baca syair itu, baca ulang kali 100 kali. Berapa menit Nabi dengarkan Abdullah ibn Rawaha baca syair. Kepada orang yang dia tanya, kenapa kan lebih baik dengar Quran? Nabi kenapa dengar syair juga? Boleh kita jawab beritahu kepada Nabi, kenapa tak lebih baik baca Quran? Ada masanya ibadah ini dengan baca Quran, dengan zikir la ilaha illallah, ada subhanallah, ada Allahu Akbar, ada alhamdulillah, ada salawat kepada Nabi, ada tafakkur. Ibadah ini banyak. Jadi tidak dihadkan tentang satu ibadah sahaja. Mana lebih baik Quran dengan la ilaha illallah? Adakah kalau kita mengatakan Quran lebih baik, la ilaha illallah tak perlu kita buat?
Mana lebih baik la ilaha illallah wala subhanallah? Adakah bermakna kalau afdalu dzikri la ilaha illallah subhanallah tak boleh buat? Ya tidak seperti itu. Faham dong? Macam orang juga, mana nak ikut? Nak ikut Quran Sunnah, nak ikut Syafi'i? Lah Syafi'i ikut siapa kalau bukan ikut Quran Sunnah? Takkan ikut Aristoteles wala ikut siapa namanya kepada ahli falsafah. Tentunya ambil daripada Quran dan juga Sunnah. Membingungkan kepada orang awam. Orang awam pun juga terpedaya, betul lah, karena kita ikut Quran Sunnah. Lah Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi itu pun juga ikut Quran Sunnah, bukan ikut Taurat dan Injil. Jadi ambil daripada Quran dan Sunnah. Orang awam jangan dibikin bingung. Baik. ولا يخفاكم الحديث الذي رواه البخاري معلقا في صحيحه في كتاب الرضاع أنه ذكر قصة طويلة وخلاصتها أن أبا لهب لما جاءه الخبر بولادة المصطفى صلى الله عليه وسلم وبشرته ثويبة جاريته كعادة العرب إذا جاءتهم بشارة فإنهم يكرمون هذا المبشر بما يسمى بالحلوى أو بالإحسان والجزاء، فأكرمها بالعتق وأعتقها. لهذا يقول العباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه إنه رأى أبا لهب في النوم في شر حال فسأله عن حاله فقال له حالي كما ترى، قال له إلا أنني، يعني المتكلم هنا أبو لهب، قال إلا أنني أسقى في كل يوم 2 من نقرة أصبعي هذه، أسقى منها ماء. لماذا؟ قال لأجل أنني أعتقت ثويبة لما أخبرتني بولادة محمد صلى الله عليه وسلم. وفي هذا يقول الحافظ شمس الدين ابن ناصر الدين الدمشقي أحد كبار علماء الأمة الإسلامية وحفاظ أحاديثها، يقول إذا كان هذا كافر جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد، فما الظن بالعبد الذي طول دهره بأحمد مسرورا ومات موحدا. يأتي بعض الناس هداه الله فيغالط في هذه المسألة ويقول هذه رؤية منامية. نحن نقول له نعم رؤية منامية، ولكنها ليست أحكام شرعية. نحن ما نقرر أحكاما شرعية، وإنما نقرر مزايا ونقرر مناقب ونقرر مسائل تتعلق بالكرامات وتتعلق بالأخلاق وتتعلق بالشمائل. وقاعدة أهل الحديث معروفة في هذا. ولا أحب أن أطيل عليكم أيها الإخوة الكرام، فإن بعده كثير من العلماء سيتحدثون في هذه الليلة الغراء البهيجة بما تبتهج به قلوبهم. وأختم كلمتي بالدعاء لهذه البلد المبارك، لهذا البلد المبارك، أن الله سبحانه وتعالى يحفظه من كل الأعداء والحساد، وأن يحفظ رئيسه وقائده وإخوانه وأبنائه وأهله، وأن يوفقهم لصالح الأعمال، وأن يوفقهم لصالح الإسلام والمسلمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين. Nah, kita harus menjaga keluarga kita, jangan sampai terkena paham yang didik-didik rokok, ya, dikit-dikit neraka. Bahkan ini ada salah satu stasiun televisi yang letok nganyel kayak gitu ya. Tahu kan? Ziarah kubur musyrik itu ada itu. Sebuah acara di stasiun televisi belum lama ini. Saya nggak mau nyebut namanya, kan udah pada ngerti itu? Udah? Belum? Ya udah, nggak usah ngerti kalau belum. Ya, makanya say no, katakan tidak pada Salafi dan Wahabiyah, katakan tidak pada Salafi dan Wahabi. Terserah mau jadi Salafi monggo kerso, mau jadi Wahabi monggo
kerso. Tapi untuk keluarga kita say no, tidak. Kita tidak mau jadi salafi, tidak mau jadi wahabi. Kita mau jadi ahlus sunnah wal jamaah yang benar, yang baik, yang tasawuf, yang sufi, suka ziarah kubur, suka yasinan, suka tahlilan, suka zikiran, ya suka maulidan dan lain sebagainya. Yang mau begitu monggo, tapi jangan mencaci maki. Mencaci maki kita doakan bareng-bareng jadi sufi nanti. Ya, yang suka mencaci maki kita doakan bareng-bareng biar jadi nanti yang membela. القيامة احتفال بمحمد. يا من انطوى عليك التلبيس والتدليس من إبليس وحزبه الخسيس، فظننت أن الاحتفالات بذكريات محمد خرجت عن التأسيس وعن منهجه النفيس وعن مسلكه الأنيس. أخاف أن تضيق ذرعا إذا رأيت القيامة كلها احتفال بمحمد، وأخشى أن تكون في غير صفه وحزبه. فافرح ما دمت في الدنيا بالاحتفال به، فإنك لو دخلت الجنة لابد أن تحتفل به عند كل باب، فاسمه مكتوب فوق الأبواب. على كل باب من أبواب الجنة لا إله إلا الله محمد. فإن كنت ما تحب ذكر هذا الاسم وانتشاره كيف تدخل؟ لابد قدام فوق رأسك. إن كنت من أهل الجنة فوق رأسك اسم الله واسم محمد، ما تدخل إلا وأنت معظم لله ولمحمد. كل باب من أبواب الجنة يحرك فيك الذوق والشعور والعاطفة بعظمة الله ومحمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وهذا الباب وهذا الباب وهذا الباب، والملائكة يدخلون عليهم من كل. فإيش في هذا الاحتفالات؟ هذه ما تساوي شيء. عاد الاحتفال مقبل، قول اصبر شوي. إن كان غاضك هذا الاحتفال عاد الغيظ لك في البرزخ أكبر، والغيظ يوم القيامة أشد. افرح بمحمد قبل أن تحزن حزن الانقضاء له. افرح بمحمد وبذكره وبذكر اسمه، بالاحتفال بذكرياته وأيامه ولياليه، فهو الأعز وهو الأكبر وهو الأشرف وهو الأعظم عند الإله الأكرم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. املأ هذه القلوب بمحبته، واحشرنا جميعا في زمرته ربي، واجعل آذان قلوبنا أجمع القلبية واللحمية الراسية مصغية لندائك وندائه، وأخبارك وأخباره، وما جاء عنك وعنه. لا تفتنا بالإصغاء إلى زخرف القول الغرور.